Lah 2 hari manjamua kacang tu nyo, masiak-masiak lah dah. Paneh sagalo kalua. Ndak nasi dah. Pagi-pagi tibo antak nasi, ya. Amak nak batanak, amak tu. Nasi. Amak nak batanak, amak. Hah? Amak nak batanak, apo nak nasi, yang? Mak taman. Mak pamerang aja. Baa pamerang amak tu? Amak pamerang aja. Eh, payah ngecek paja. Lah, jaleh anak ni banyak yang kamari mintak nasi. Awak pagi lo batanak lah dah. Yos. Yos. Duduak, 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 nyo makan, duduak lu. Duduak lu. Yos. Yos. Lai ado nasi dingin tang lai? Eh, batanak lai dah. Eh, dak ado nasi yang abih nasi malam tang. Baliak surau anak ang tu lah makan. Ko anak ang nak makan lah sudah sadoang ah. Dan tu nasi nan ado lah dah. Baa ko ndak tanak, Mak? Hah? Baa ko ndak mamasak, Mak? Mak. Yo ah. Mak taman. Mak pamerang ya. Oh, abak mah? Mak pamerang ya. Abak. Abak. Yo. Abak, abak. Abak pai karajo. Den jua ada anak santa lai lah, den jua kacang lo, bali bareh ko ah. Masih ya? Ndak ado nasi, nasi dingin abih makan anak baliak surau tang. Pilik lah tu ah. Tasarah dang lah, pilik-pilik baa lah. Zaman amak, sabatang ndak ado bagai mak nampak. Iyo tu Roza kamari ya. Daman amak sini berang-berang sajo, aku lah amak kalau agak ah. Patang lai ado nampak tang sinan lai. Ado damam nampak lah. Lai ndak sapo lah kalau agak ah. Aku sanjo lah pulang, mapua tang. Kalau ka sumua lah sanjo tang. Lah barasiah lah kacang tu lah tu jua bali ka bareh lah. Ari sagal lah paneh ah. Iyolah. Oi. Lapa, nak? Iyo. Ko manangih nak makan, jo pun nangih nak nyo adiak jo kah? Alah, batanak pulo deh, baru makan deh. Pelah den, den barasiah ko lu ah. Pai lah main lo belah, beko makan tu gua, pai main lo belah. Den pai jua kacang ko celu ah. Nah, jua bali ka bareh ko deh. Yo bedonyo hari paujan, anak banyak. Lu badaso abak Roza lah kah? Tabeduak dinyo. Laki lu nyo nampak deh. Eh, leno bana, lalok lah ka rumah liak kah? Saya pirang lepek ah. Video dah. Za, Za, Za. Manga bao piriang? Tak nasi kuda piriang lepek. Wah, abang tak nasi, anak tanak mang tu. Mak naman. Naman? Ya. Oh iyo, Za. Ni nampak ni tadi mang tu muntah-muntah deh. Saya nak kambali adik nasi bang mang. Ndak tahu deh. Iyo, agak aneh. Daman nyo, daman tu suak angin cek eh. Bagai bantuak ndak curang suak angin. Deh, suak ni bemerang terus. Muntai mak ang deh. Bemerang tadi suruh bali ubek, apo, cap janggadang ni suruh bali ni. Iyo, cap janggadang, jan ni jadi mak ang cap janggadang tu. Aku cari mak ang deh. Salah, salah, salah. Sampai ma, nah. Lu kan bali kacang ke rumah si Susan tu. Pidi lah, ha. Mak, tu nasi, ha, udah pidi. Beko lah, beko lah makan. Itak lah. Beko lah, beko mak ka dapua, mak leno ah. Hah? Amak leno. Mak leno lo, beko makan ko. Ah. Mak leno lo, beko makan. Dek aman no? Dek aman. Aman. Yo. Mak. Ha? Cek kawan den yo, iyo kambali diak subang, Mak, yo. Diak basubang cek sia? Kawan den sabuik dalam ni. Cek ang ka bang. Hah? Kecek ang ka bang. Abak? Yo. Abak tahu? Lai tanyo ka bang. Deh. Kok duk ulah abang den taniayo siko ngah ha. Bedo den die. Ang karajo nan ciliang, ang timbang gatah nan takik dalam sayak tu. Ndak makan nak den ang deh. Awas ang, nyo wangkek riang ko. Tasinganga ka jai piapuahnyo. Ha, masuak. Bak. Ya, Bak. Dek abak ang tanyo ko, ha? Ko abak taling. Mambuek jarek ciliang. Bak. Iyo, kau ni di subang, Bak, ya. Baliak di subang. Iyo. Kecek agang. Kecek amak. Amak sudah nyo dari jabak, amak tahu je. Isi tanyo dek amak ka den. Amak jadi suka nyo ka bak. Amak sudah nyo ka bak, bak tahu je. Betul cak mang. Cak mak. Iyo kan citu cak mang. Amang nyuruah nanyo ka den. Yo. Yo, yo. Kawan, cak kawan ado yo lah. Ang tunggu se lah. Tunggu tanggal mainnyo, Yang. Ndak ngarati Yang deh. Awak. Tunggu tanggal mainnyo. Tunggu. Yo. Gadang, gadang awak. Ayo tu kok tunggu tanggal mainnyo dah, Ang, ciek. Pulang lalu. Hah? Pulang. Pulang. Tak. Ang litak ko kanai lajang siko, cik ah. Ndak mangalason guys, ketek Allah. Iyo juo. Batambah adiak ang cak lain ndak bali adiak basubang ndak ngarati ang. Tu nan buah salek namo nyo. Ndak ngarati ang deh. Buah salek. Takicih nan tarang namo. Wah, bia garaga ko antang ka amak garaga deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bu. Kuah. Lai banyak panen kacang, Kak Sutan? Lai, Bu, di rumah tu duo lah tu. Aku di jamu ni lah, masih aku lah bisa dijua, aku lah masih. Lado nan namu dijua? Alah, lado bareh dalam nah. Ba ka bali kacang, Bu? Iyo kan, nan iyo gak sabunti. Oh, sabunti? Lai ka cukuik deh, Bu. Banyak urang rumah mah. Lai, kok kurang ko tambah je lai. Tu lah, Bu, bunti, Bu. Lai, kok mah. Lah, ya, kau nak ambiak nan dalam tu, kau nak cukuik ni, kau ambiak nan dalam ya, ha? Belum, kok belum. Oi, nak anak kau. Ambiaklah punyo ibu tu lu. Ah, lapa pulang yo. Nak muah sayo cik pacik ni, makan sayo yang kau. Tu. Kuat. Eh, beko lah manangih, kau lah lapa lah, paruik anak nang bawa lu babareh lagi dia dah. Lalu makan je tadi. Alu leko manunggu ingko masiak je lo, kacang ajo tibo abok, dibali. Tu siapo dari siko lah bawa piriang nampak dai Roza. Iyo kan itulah. Jalan dai je nyo. Iyo nyo bali siko ntak nasi di nah, ceng kalau batanak apo, ndak nasi dingin malam tang kalau ado, kurang nak bali surau nyo, labiah makan. Ndak ado nasi dingin tu lai. Nyo amak daman je. Iyo itu nyo sabuk dai amak, berang-berang se amak daman nyo. Tu. Ha. Lu marasi lah dah, Bu. Kan lai ado urang lain nak? Lai ado je lai. Itu lu marasi lah dah. Bapiliah bana beko mulai, Bu. Ha, nah, itu deh, Bu. Dalam lah duo nah, tempat barasi dalam tu lah. Ah, kan ado indak takageh, Bu, dah. Indak, indak dah. Yo dah, nanti dah, Bu, tempat barasi dalam tu lah. Ya, deh, deh. Ko pado, baliak-baliak lah ko. Alif. Eh. Eh. Eh, ya. Oh, dari patang lah daman aku. Oh, muntah-muntah dari patang. Tu angin kan, nak? Yo, awak lalu tadi nak, yo, muntah-muntah ni, nampak urang malawek tu, urang malawek tadi. Ha. Yo, gak leno, gak pucek lah urang tu. Itulah, jak lai awak sabuk ka Sutan kan. Zaman amak balah caliak tu. Yo. Yo, muntah-muntah dari patang kadang kan. Yo, Cik Roza, yo, amak nak batanak dah, Cik. Amak aman, Cik, nah. Mintak nasi pagi ni, mari. Iyo, dek, iyo, mah. Dek awak malam nan tibo, yo, awak kan dari sinan lai. Enak ka baranak, Sutan, dek, deh. Aduh, Bu, kok iyo nak, kok iyo buah salek nak, Bu. Nak ka malu Sutan ko tu. Itu lah. Oh, gadang lah, oh, anak, Sutan pado adik. Gadang cucu daripado anak lah, Bu. Amak, amak, mambali adiak basubang. Assalamualaikum. Salam. Bali adiak basubang. Apo lagu ang? Dah mamakak sajo tadi, adiak basubang sajo. Awak. Ana adiak subang, adiak basubang nak angah. Wah. Apo dah? Cik kau kandak-kandak di batang jo lah barari ko. Tu ah. Eh, paduo lah iko tu, ari den takana ai di batang dah. Tu si Ciliang, eh. Tu pai di dahan. Mamandang cuba dari. Diagiah dah. Diabau bai batang dah, diagiah karambia dah. Aku dilangkang je. Taman. Hei. Niang lah. Bak. Ajo bak lai jan lah, balagu-balagu jan lai. Karup-karup ni nak lidah labiah kusuk kapalo arenyo. Ah. Baa juo lai. Ma. Kan. Makan ka makan. Talok dek den ka dapua deh. Mak. Ha. Makan. Baa caro dah. Hah. Makan ka makan juo kanang. Makan yang lain, Wak. Pak, awak bawa, Mak. Di batang. Ko di abuk. Makan ciliang, buah. Di abuk, lo, beko tu diagiah karambia, agiah gulo pasia, lamak nah. Makan awak tu nah. Mak. Cak mak, iyo baliak duit sabang, yo. Taduah dah mangicek dah. Taduah dah mangicek dah. Kok ndak, Bak, kok nyo kicek lah, kadang ka Sia ngicek, Kang? Amak, Abak tahu je, Mak, deh. Hei. Eh, payah dah manjawab kicek anak dah, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha. Ah, mintak nasi lah. Dah. Iyo, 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 sakik mak, Pak. Nyo ka mak? Iyo, sakik mak. Iyo. Tadi yo Roza pagi-pagi yo guguah pintu den, mintak nasi. Nyo ndak takao dah mak ka dapua. Deh nyo nak makan, nak pagang, nak makan, pagi ari lah makan. Dapek kaba dari urang-urang, iyo dah manelok mak yo. Yo abang dah nah, ha. Mikek-mikek buruang, eh. Atau pikek buah salek dinyo. Iko pajayo, Pak. Nyo ndak cito sabana. Ha. Nyo bara hari nan lalu malam, ari ujan rinai mah. Ha. Oh, ujan ari Senayan tu? Ah, iyo. Ah, tu jok moto tu ado mak ndak sasuai carito, eh. Ah, tu bagaluk-galuk, tu den kalitik-kalitik sia mak nyo. Itu pangka bala sananyo. Ndak cito lah kan dicarito-carito ka anak deh. Gaek itu carito ka anak lai. Itu ka badialah nyo. Saranyo lah mancubo, cumo jo anak rambai bampeh jo anaknyo banyak mah. Kok anak iko nak masuak etong, tapi nyo lalok jawak se samalam tu mah. Itu nak, ndak bagai deh, itu anak lah gadang. Iyo nyo lah mancubo lah mah. Iko dah lah kanai alu yang namo nah. Ha, ateh ah. Tu ateh ah. Talua. Talua. Oh, sudah. Nak boleh buat ujar awak. Ah, kanai alu. Ha? Tu lah sudah lah bini ni masak-masak maambiak raga-raga untuak kamari ni nah. Hah? Ambiak garaga bini ang? Liak mak yu itu takana lah duo ari garaga. Pandai bini ang, yo. Oi, piah den gua. Ha. Piah den. Abak lah gaek aja deh, Bak. Patang bak sampai saramai den. Bak kecek encam anggok, cari encam anggok, cari tambahan nak ciek. Kini banyak. Yo, den kecek, Kang. Nan gaek tu nan kareh nah. Yo, pila den kecek tadi sabana ndak ado unsur kesengajaan tu ndak ado den deh, kilau. Yo, kilau, pih ndak cayo, pih. Kilau jo bini, kilau jo, gai. Aduh lah, bak sangajo lah. Ya, bak dulu dia macam ramai dulu. Wah, anak banyak aso macam kini banyak lah gaek tangguang lah lai. Iko lai. Sanang ati dapek adiak ko baduo siang. Yang pakak ko. Udah iyo sanang. Dia malu dah nak lah kadang-kadang. Yo kan ndak nak basembar. Cuman tasalek se. Kalian ndak nak bacopet kau. Ha. Kan dah samo suku awak samalam tu kau. Lai. Cak je nak kau rungun. Yo buah salek awak lah gaek. Malu. Udah yo ndak malu. Eh, nan gaek tu nan lamak nah. Tibo karambia nan gaek nan lamak. Awak. Ndak, lah nyariang lah talingo. Ah, kecek lah kau. Balai diak basubang. Ha? Balai diak basubang. Adiak subang? Yo. Ang ka dapek adiak ciek lai. Ang tu adiak. Adiak awak? Yo. Adiak polisi? Iyo. Dah adiak awak deh, adiak ang, anak den duo amak ang. Buah salek, buah salek kan tu deh, buah salek. Oh. Buah salek. Duduak, duduak, duduak. Duduak, duduak, duduak sekarang. Ya. Dah tu nasi dingin lah, eh. Kapado dunsanak-dunsanak kami, Pemda Salimado, suko ndak suko Salimado, suko je lah, eh. Iko carito tantang buah salek nan kami buek, iko bukan carito nan disingguang-singguang, indak. Iko adolah sabagai hiburan. Tapi sakiro-kironyo bagi dunsanak kami, agak taumua-umua saketek, nah, dapek anak ado buah salek, nah, tarakhir namo nah, tu buah salek ciek namo. Jan sampai kito malu. Sabab satiok anak nan diagiah dek Tuhan ka awak tu amanah. Kadang-kadang itu nan ka mambuek rasaki dek awak. Ah, baliak kawan-kawan dek. Kau rencana buah salek lah? Indak, eh. Indak lah buah salek kan? Ah, bagi kito kasadonyo, untuak Salimado. Salimado. Oke.